Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai May tarik 2 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, May tarik 1. Committee on Tribal Unity, Sadar Hills, Kangpokpi District rui Sadar Hills, Kangpokpi District khou May tarik 3 Sunday nung hei Separation Day tatkaina National Highway 2 khou khwang 12 shutdown tatkai khang tithay kan the. COTU rui May tarik 1 khou press statement tiipat kanmei khou Separation Day tatkai bammei hei Kuki-Zo community rui Meitei community ta physical khatni demographic khou kalang bak patmei ta observe sw khang e twna sa kan e. May tarik 3 hei Manipur latlu khou rui kaniw panty kat patloumei nunc ta ni chakhwang swloumei tingmik swna tatkai khang e twna sa kan e. Separation Day ta ngakmei swna khatni kakandih ta ngakna thei kanmei nunc ta chakhwang swmei swna May tarik 3 nung lauthuan khwang 6 khou rui tingzin khwang 6 nganv hei National Highway 2 khou total shutdown tatkai puni twna tithay kan e. CCpur, May tarik 1. Manipur le Mizoram alammei National Highway 102B chang khou naimei pum bau kan the. Mi tei Sinjol le Kongjinkhak Thanlon Police Station, Churachandpur District khou naimei pum e. Churachandpur le Imphal khou kalu dat nuh makna bammei lungc khou National Highway 102B hei CCpur khou lungc bammei nunc khang nthukmei lifeline chang swna bam tuang e. National Highway 102B Tuivai River khou naimei bridge tei Thursday zingbangc khwang 10:30 zaeng khou boukai kan tuang e. Mi tei cement phungmei truck kanei luan patmei ganv khou boukai kan tuang e. Pum bau kanmei tang Tipaimukh chang biak tat bam gay e twna cham tei rui tithay kan e. Tamenglong, May tarik 1. Trials to Triumph twmei book late Keirisin Pamei rui hylou duhmei Reverend Kangkhui Gangmei, General Secretary, ZBCC NEI rui May tarik 1 nung Hermon Fellowship Tamenglong Baptist Church khou release sw kan the. Book release swmei mung khou tei achun kamei rui Keirisin Pamei lam khou sana kamei government tuang taanv resign swna NC Hills thangc missionary sw tatlou kan e. Kamei kabaanc khou ramh mak bam sini Ravguangc rui tiilou puni de twna lwm tipmei pu e. Keirisin Pamei hei Ravguangc khou lwmmei tei taanv rui lian patmeipu khat re twna salou kan e. Keirisin Pamei rui puatmei Caleb Mpamei rui kamung khou tei kapu tuang ruanrih lam sana kata ngauh ding khou nduang tatna kalum nchamloumei ta ningtowna salou kan e. Kapu rui kaikhun ganlouna mission taanv taanc tat kanmei khou kamei mission khou thu taanv dat lak khe twna ninglou tuang e tiki Ravguangc rui kawlou datna kamei ni ntaw pastor sw bam e twna sa kan e. Kapu rui kata ni lairik hy khang khatni pa khang katiulou bam khwan e twna sa kan e. Trials to Triumph, Traversing the NC Hills twmei book hei lana palou nimei nai e thei 8258841254 khou contact swna laalou nuh puni. Kaman rui dangka 700 puni. New Delhi, May tarik 1. Kuki-Zo Armed Group Suspension of Operation bang khou bammei nunc ta Centre rui April tarik 30 khou tei talks tatkai kahouh dat kan the. Mi tei bunei daw nthaklou kanmei tang talks ta tatkai datmei e. Talks tei Manipur khou latlu nai kahouh datna bammei lungc khou security situation lam khou kaphian kan tuang e twna cham tei rui tithay kan e. Meeting tei Ministry of Home Affairs, New Delhi rui kawna tatkai kan tuang e. Talks tei AK Ajit Lal rui chair swna tatkai kan e. AK Ajit Lal tei AK Mishra tang North East Peace Talks tuang interlocutor sw datmei e. Talk tatkai kanmei khou tei Intelligence Bureau tuang senior official, securities agencies khatni Manipur Administration, Home Secretary le Additional Director General of Police kazauh kan e. Imphal, May tarik 1. Kuki-Zo Civil Society Organisation ta nim kanmei khou pian makmei ndauhna Tengnoupal khou lauthuan gaanc pat rap khou rui tingzin neih kaimei nganv shutdown tatkai kan the. Kuki Chief Association, Molnoi Area Welfare Council, Hill Tribal Council, Kuki Students Organisation khatni Kuki Women's Union and Human Rights rui lauthuan khwang 5 khou rui tingzin khwang 5 nganv shutdown tei tatkai kan tuang e. Tamenglong, May tarik 1. Tamenglong District Badminton Association rui langmei 12 District Level Open Badminton Championship kum 2026 May tarik 1 nung hei Badminton Hall, Mini Stadium, Tamenglong khou gayna nganlou kan the. Tat kanmei April tarik 29 khou tei rui kahouh kanmei championship khou tei asei kum tingkum 15 bang khou bammei alau nunc gayliangmei tingkum swna kazauhlou kan e. Prize nphang kanmei pang khou tei Disin Gonmei rui Men Open Singles khou winner la kan e, Disilung Gangmei rui runners up la kan e. Women Open Singles khou Flora Goimei rui winner, Kariu Gailiu Riu Kamei rui runners up la kan e. Under 15 Boys Single khou Zaithaulung Gonmei rui winner, Lungthui Ngam Gonmei rui runners up la kan e. Gandai Liangmei Doubles category khou Rikhi Singdiu Ngamang, Panmei le Arimbou Daimei rui winner kumna Miusing Panmei le Premsanti Panmei rui runners up laa kan e. Palup taliumei hei meicpumc khang mpeyna gay e. Mi hei gay liangmei example the twna Gaychaengsui Gangmei, TDBA chaplain ruina championship laa patmei ganv khou kachiumei lat salou kan e. TDBA chaplain tei asailuan tuang tournament khou medal kathumh laa tang kan e. TDBA tuang tournament gayna tatkei nuh khang syan dui nkhalou kanmei, Noney, Khoupum le Howchuang tuang players nunc rui guang kazauhlou kanmei khatni nzian lungsumei guay ruina machuanglou bammei khang ta TDBA rui thuanckumei ndauh kan e. Kage naimei cham tithaymei. Montessori Teachers Training Centre Biakdun rui teachers training khang admission hei May bu khang laalouna bam e. Mi tuang training centre hei internationally recognized swmei centre akhat re. Course laalou nimei guay rui advanced diploma hei tingkum khat re, class 12 khatni 12 ru ku kanmei guay rui laalou nuh e. Diploma laalou nimei ruina bu charuk tuang nai e, ECCE ruina bu thumh tuang. Mi hei teachers khatni students ruina kadaw chamei laalou nuh e. Jolly Phonics hei certified course the, mi hei ni bu thumh tuang e, teachers khatni students ruina kadaw chamei laa mbulou nuh e. Mi ru khou gay dei thianmei ruina flexible learning option naina bam e. Mi hei online classes khatni classroom training hei naina bam e. Kabam ruina Centre 1, Rigulong, near Don Bosco, Tamenglong, Manipur. Mbuna thaylou nimei guay rui 9862742787 hamhmei thei 9366963912 khou lamlou nuh e. Tamenglong tingnai luan, Maliangbu tarik 2 kum 2026. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingzin tingrey nai e, zingbangc tingriu puni. Maliangbu tarik 3 kum 2026. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingzin tingrey nai e, zingbangc tingriu puni. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanckumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuancku the.